hunt ja jänes on vastandlikud karakterid. Nii neid aina kujutatakse. Kõik teavad, et hundil oli vanasti palju nimesid. Metsakutsu, kriimsilm, hallivatimees, pajuvasikas, võsavillem. Kas on aga märgatud, kui palju hunte liigub inimeste hulgas? Suusahunt, jooksuhunt, rattahunt, saunahunt. Jäneselgi on mitmeid nimesid. Pikkõrv, tutsaba, haavikuemand. Jänesest on tulnud keelekasutusse jänes püksis ja jänest sõitma. Ning sealt edasi ka bussijänesed, trammijänesed, rongijänesed. Viimasel ajal on tulnud käibele väljend, kelle kõrvad paistavad, millega osutatakse kellegi varjatud süüle või osalusele. Ja ehkki silmatorkavad kõrvad on jänesel, on teod, mida selle väljendiga omistatakse, pigem hundilaadsed. Seega paistab, et keel on andnud elu pikakõrvalisele hübriidhundile.